Norokno ang je tak kok sai kwlangmani ang kha khlaio. Kisa misa baksa ba buji khna hinwi rwi rohor di hai se. Norok 25 bosor tang khaikha, o kokno sadi hai se. Tamo khlaikha, kaisa samung phunuk di hai se. Chini borokno gorib khai toni khai se. Buthar kha chini borokno pura ses khai suka. Poisa 100 ta phakya hwnkhe 20 jona no bagnai pasta. Kwbang margin bai chwng vote kwplai khlai rwnai hai se. Chwng o jaga bo thanai o Takarjala o 32,000 se kwplai margin bai chwng vote pass wngo. Tabuk chwng kom se kom 37,000 chwng margin kwplang bai vote pass khainai. Aboni bagwi aswkno kok. Chwng yang Takarjala under ni 12ta bisi, je yang Belbari side o 12ta bisi, protekta bisi o chwng program chokhap khaijak, chwng protekta bisi o door to door hai khe chwng borwa sabha, omo hai khe khlaiwi chwng bwskango je chini Lok Sabha ni je bachanai chini borok gwnang Biplab Kumar Deb no kwplai khlainani, hai khe Tipra Mothani kormi rok kha koijak rok tongnai rok no bahai khe sepengnani, bahai khe sepengnai chwng photo bo oro vote rwnani. Obono twi no chini omo hai khe awareness panda khlai tongo. Oboni bagwi chwng protekta ang chwng tinta jaga meeting cover khaio, chwng obo chikon chikon borok borok khai khlai mani. Obo hai khe chini bwskangni election o bahai khe chwng pai rwnai. Maharaj chwngno saklai rwjak, chwng je Tipra Motha, BJP bai je omo hai chini Delhi o accord chwng hai khe tripakhik chukti wngmani pore chwng omo hai khe chini borok rok aswk din BJP khaiya, Tipra Motha khai tongo, BJP waisa phano vote bo ma rwya ba, ta kwlai khe chwng vote rwnani bagwi chwng omo hai khe awareness panda khlai tongo. Tini omo hai kheno chwng protekta bisi, kono bisi o chwng bad kwrwi door to door continue chwng samung cholai tongo. Bwskango chwng bini se kwplai kuk, kwplai kuk khlaiwi Takarjala o chwng vote pai rohornai. Chwng jemon chini thanai Bidhan Sabha chwng chini borok no Biswajit Kolai no chwng 32,000 vote bai je kwplai khimani. Oboni pore bo je baki aphuru chwng IPFT 1800, hai khe chini,